ХӀурматиял спортсменал, нилъ цинги жакъа гьанире данделъун руго, нилъер росулъ Аллагьас хъван батанани букӀин буго цинги конкурс. Гьалаб тӀехьал тӀасан, цинги Сайфул Къадир Башаровасул тӀехьал тӀасан букӀин буго конкурс. 15 маялъ, Аллагьас хъван батанани, гьелес гьав цинги Буйнакский районалда общедагестанский букӀин буго конкурсха. Гьеб цинги нилъер росулъ лъикӀаб гӀахьаллъи буго гьениб гьабизе къварагӀун. Цебесеб букӀараб конкурсал цинги 1200 гӀан чи вукӀан гӀахьаллъун нилъер росулъ, гьанже гьаб конкурсалъул 2000 чи вуго гӀахьаллъизе къварагӀун. Гьезисул 70 призги буго хӀадур гьабун, гьел цинги основной, цинги активный чагӀи росулъал спортсменал ругелъул, нилъ цинги Аллагьас хъван батани гьел тӀуста бицине буго, биценги гьабизе буго, иншаллагьу рахӀман. Гьел цинги главный буго участиеха. Нилъер обажан цинги конкурсал жани цо кӀиго лъабго приз горелъулха бугеб. 70 приз букӀин буго Аллагьас хъван батани, иншаллагьу рахӀман. Гьел цинги хьул буго, кинавниги чияс гӀахьаллъи гьабилин абун, бергьенлъи главный жо горелъул, главный жо буго участие. Сайфул Къадирас баракат нилъее щвезе, цинги рахӀмат тӀаде чвахизе нилъеца гьабул бугеб. Спортги цебе ине, гъоб рахӀмат тӀаде бачӀиналъул нилъеца гьабул бугеб жоялъул, нилъер хӀасиллъи къварагӀун бугеб. Спортсменазул цель буго хӀасил букӀин гурищха, хӀасилги результатги букӀин. Гъодин жоялъул цинги результатги букӀуна, хӀасилги букӀуна. Иншаллагьу рахӀман, хьул буго цин киналниги спортсменас гьениб гӀахьаллъи гьабилин абун Аллагьас хъван батани. Аллагьас, Аллагьас нилъер мажлис баракат мажлис гьабиха. Футболистал ругели? Я. Марадона щив лъалин нужда? О, гьелеха Марадона. Кутака футболист гурищ гьо? О, борцал ругели, борцал? Нилъе нужеда щив борец лъалев бищун лебала лъикӀав? Садулаев. Гьелеха. Али Алиев лъалеви? Гьеле. Гьелеха. Гъол нужер гъоздехун гъозул гьадаб бергьенлъи босизе, гъозул гьадаб цинги гъоб чемпионат бергьине, олимпийский чемпион вахъине къасд гьечӀин гьор щивасул? ВукӀин ккеларищха? Гьединги чи вуго Сайфул Къадиги. Гьав Сайфул Къади вуго цинги гӀилмуялъулъги чемпион, медицинаялъулъги чемпион, мацӀал лъаялъулъги чемпион. Гьав вуго кинабго рахъалъан цеве тӀурав чи, Аллагьас кӀодо гьавурав чи вуго гьав. Нилъеда гьав лъанани, дов Садулаев лъарал чагӀазе, спортсменазеха Садулаевасда релълъен лъизе бокьулеб гӀадин, Али Алиевасда, гьедин Марадонада релълъун гол кьезе бокьулеб гӀадин, гьав Сайфул Къади лъараб мехалъ, нилъее бокьула гьав гьадин рукӀине. Гьав вуго кутакалда цӀакъав чи. ТӀабигӀатги берцинав, гӀамалги лъикӀав, гӀелмуги бугев, гӀамалги бугев, гӀадамазе пайдаги бугев, тохтурги вукӀан гьав, мацӀалги лъалев чи вукӀан гьав, гӀемер батӀи-батӀияв. Гьелцинги гьаб тӀехь цӀализе ккола нилъеца гьав лъазе ккани. Нилъеца жинда релълъен лъабизе хӀаракат бахъизе кколел. Гъоса цинги гъов нилъее вокьун, гъосул гьадаб квалачӀа нилъее вукӀине беццарав гъодин чагӀи рукӀунаха, гьав гьединав вуго гьале, Сайфул Къади. Расул зияратги буго гъазавунщиб, тӀаса гъазавунщиб. Гьелъ нилъее къваран буго кинацаго гьаб тӀехь цӀализе. ЦӀалиялъул мурад щиб? Гьасда релълъун рукӀинел, гьав гӀадинал рукӀине, лъикӀал. ГӀадамазеги лъикӀал, жиндиегоги лъикӀал, Аллагьасеги рокьулеллъун рукӀине. Гьелцинги гьаб конкурсалъул Аллагьас хъван батани 27 маялъ букӀине бугеб, гӀахьаллъи гьабизе ккола кинацаго. Цинги Аллагьас хъван батани нужее, нужер тренерцаги гьабила гьелъие кумек. Жалгоги гӀахьаллъи гьабура, иншаллагьу рахӀман. Нужее мисал бихьизабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Диналъул вацал. АлхӀамдулиллагь, цебеги нилъеца кутакалда гӀахьаллъи гьабуна, тӀехь цӀалана, цинги нилъер гьоркьоб бугеб вацлъи гьуинлъи бихьизе гьабуна, цинги имамас ахӀизе жаваб гьабун, кинав цадахъ рачӀана. Иншаллагьу рахӀман, гьанжеги хьул буго, имамасул ахӀиялъе жавабги гьабун, нилъеца гьеб конкурсалда гӀахьаллъи гьабилин абун. ТӀоцебесеб нилъер ният букӀин, иншаллагьу рахӀман, имамас амру нахъе вилълъун, гьеб конкурсалда гӀахьаллъизе. Имамасе мутӀигӀав чи гьев вуго аварагасе мутӀигӀав чи, аварагасе мутӀигӀав чи гьев вуго ТӀадегӀанав Аллагьасе мутӀигӀав чи. Аллагьу ТагӀалас нилъ гьареги Аллагьасеги мутӀигӀал, аварагасеги мутӀигӀал, гьединго тӀаде ругел имамзабазеги мутӀигӀаллъун Аллагьас нилъ гьареги. КӀиабилеб мурад нилъер гьалдаса жакъа къоялда жаниб тӀарикъаталъул устарзабаз нилъеда малъула нилъерго нафсал къачӀай, нилъер берцинаб тӀабигӀатал нилъеда жанир лъейи. Нилъеда лъала футбол гьабулеб бакӀал букӀа, бокс гьабулеб бакӀал букӀа, борьба гьабулеб бакӀал букӀа, нилъер диналъул вацазул цо-цо бакӀалда ккола, конфликтал ккола, къасади ккола, дагӀбади ккола, цоцазул ракӀ бакъвазабулеб жо ккола. Гьеб ракӀ бакъвазаби нилъеда лъалеб жо буго, КагӀба-рукъ биххиласе кӀудияб мунагь буго ракӀ бакъвазаби. Щай абуни, КагӀба-рукъ буго ИсмагӀил аварагас бараб жо, ракӀ буго Аллагьас бижараб жо. Гьелъ цо чияс ракӀ нилъес бакъвазе гьабурани, ракӀ бакъвазе гьабуругегӀан заманалда жаниб, нилъее нилъ мунагьалда жанир рукӀунаха. Амма диналъул вацасул гьурмадеги валагьун гьиманани, цо берцинаб рагӀи гъосде абунани, къвакъин гъов чи эркенго гӀатӀидго вохун вукӀуна гъов. Къо-бакъин гьав чи вохун вугегӀан заманалда жаниб гьесие кири букӀинарищха? Гьелъ, диналъул вацал, гьаб тӀехьги буго нилъер тӀарикъаталъул, Сайфулла къадиясул тӀехь, гьединго дол лъикӀал тӀабигӀатазул ахӀ абураб тӀехь, добги букӀана нафсал къачӀалъул тӀехь. Хьул бугоха нилъеца гьал тӀарикъаталъул тӀахьалги цӀалун, гьалдехун рокьиги бижун, берцинаб тӀабигӀатги нилъер жаниб лъугьун, иншааллагьу рахӀман, нилъ киналго вацал гӀадин рукӀине абун, иншааллагьу рахӀман. Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, нилъее гьадинан цадахъ рекъон, гьаб тӀехьги цӀалун, нилъее гӀилмуги щвезе, устазабадехун рокьиги щвезе, нилъеда жаниб вацлъиги цӀунизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьас жужас кьеги нилъее участвовать гӀахьаллъизе гьаб конкурсалде. Жив чияс абула, чанги чияс, жинда ракӀал чӀоларила, жинда бажаруларила, жив нечолин абуха. Гьебмехалъ имамасул абураб рагӀиялда нахъе лъун Аллагьас нилъее жужас кьеги къуват участвовать гьаризе. БитӀахъ бицанани, жакъа къо жаниб коча жалдги ругьун лъугьарул лъимал. ЛъикӀлъиялдехунги руссине, цинги спорт буго слабый сильный вахъуни, сильный чемпионги вахъуниха. Эл цинги нилъер имамас нахъе лъугьун, дирги гьари буго гьеб конкурсги тӀубазабизе, спорталда нахъеги нилъ чӀезе.